واش راكم la famille؟ J'espère que vous allez bien. قناة مهدي Immobilier ترحب بكم من دراريا اللي جبنا لكم منها شقق للبيع في ترقيه عقارية فخمة وباطلالات روعه وب des finitions، des matériaux، la haute qualité و les prix حيكونوا imbattables. هنا رانا exactement في قلب دراريا، chemin des Crêtes، endroit calme، sécurisé و 100% résidentiel وفيه غير les villas. Appartements تاع اليوم حيكونوا des F3، des F4 و des duplex finis، le haut standing، équipé ب la climatisation، chauffage central، des spots encastrés، les fenêtres و les portes-fenêtres حيكونوا en aluminium double vitrage، des rideaux roulants، dalle de sol premier choix، des cuisines meublées، équipées، بلا ما ننسى les terrasses. La promotion تاع اليوم فيها 9 appartements، معناتها حيكونوا لهنا 9 locataires. كيما راكم تشوفوا لهنا رانا في le dernier niveau. هنا عندنا les duplex، عندنا duplex côté droit لهنايا وال côté gauche، واحد فيه 180 mètres carrés، واحد فيه 200 mètres carrés. كيما راكم تشوفوا راهم en cours de réalisation، ملحقين واحد 80%. Le délai de livraison حيكون واحد شهر ونص هكذاك. Mais انا جيت دوك ندير لكم la publicité باش تدوا الفرصة وتخيروا les appartements اللي راكم حابينهم. شوفوا les finitions حيكونوا la haute qualité، كيما قلت لكم هاي لك la climatisation، chauffage central، les spots encastrés، la dalle de sol تاعنا premier choix، les fenêtres، les portes-fenêtres l'aluminium، des rideaux roulants، les grandes terrasses تاعك، ال vis-à-vis ما كاش. و chaque appartement راح تكون من 2 حتى ل 3 façades. هام ليك les appartements تاعنا. Bon، ال projet راهو en cours de réalisation، معناتها نهبط نعطيكم quelques détails على le F3 و le F4 و le duplex هاوليك. بلا ما ننسى هنا عندك ascenseur، place de stationnement en plein air. La promotion تاع اليوم راح تكون le haut standing، acte livré foncier individuel. تجي تخير l'appartement، نروحو نكتبوا لك directement. شوفوا les terrasses تاعنا شحال حيكونوا كبار، واسعين، ensoleillés. شوف لهنا l'endroit تاعك juste magnifique. شوف la cité تاعك فيها غير les villas، كيما راكم تشوفوا اطلالات روعه. Les appartements كامل les F4 و les F3، كاين اللي فيهم deux، كاين اللي فيهم حتى 3 façades. Bon، الحاجة اللي عجبتني لهنا c'est le secteur تاعك اللي فيه غير les villas. Même تاني ما ننساش بلي هنا عندنا deux duplex الفوق وعندنا دوبلكس اللي تحت في ال deuxième étage. هنا عندنا R plus 3 plus attique. هذا ما كان هاوليك. Mais كيما قلت لكم هنا الحاجة الروعة لهنايا c'est les prix تاعهم، de l'emplacement، les écoles privées، les primaires، les CEM، lycée، les magasins. مسجد الانصار ما راهوش بعيد. هنا رانا في ال chemin des Crêtes، كيما راكم تشوفوا هاوليك مسجد الانصار رانا نشوفوه à quelques mètres. Mais l'endroit لهنايا ما شاء الله روعه. تبعوا معايا نهبطوا للطابق الثاني باش نوري لكم les F3، les F4. Bon، في ال premier étage واش عندنا؟ عندنا F3، F4 و duplex، duplex ال F4 وال F3. في ال deuxième étage عندنا F3 و F4، وفي ال dernier étage عندنا deux duplex. Bon، كاينه حاجة واحدة اخرى، زوج les appartements تاع ال rez-de-chaussée راهم بين وبين مازال ما بانش. Bon، هما في الحق مبيوعين، mais bon مازال السيد ما كتبش. Bon، حنا واش نروحو نشوفوا ال F3. كيما راكم تشوفوا ال F3 اللي très spacieux. Juste تدخل à gauche عندك un grand salon، هاوليك عنده baies vitrées اللي تعطيك اطلالة على الطريق principale. Salle de bain اللي حتكون فيها cuvette suspendue و douche à l'italienne، une grande cuisine avec table à manger. À gauche عندنا la première chambre اللي حتكون très spacieuse ب dressing. ولهنايا عندنا la deuxième chambre في ال F3. هاي كيما راكم تشوفوا les finitions هنا حيكونوا modernes. نروحو نشوفوا الدوبلكس انا. Bon، هذا هو الدوبلكس اللي عجبني وال prix تاعو حيكون بزاف شباب. كيما راكم تشوفوا هذا هو ال duplex. Juste تدخل à gauche عندك une grande cuisine، هاي ليك فيها بالكون تعطيك اطلالة على la promotion تاعك. صالون، هاوليك الصالون تاعك. من هنايا عندك balcon، ال salle de bain اللي حتكون jumelée، وهذا هو le balcon تاعك اللي يعطيك اطلالة على la route principale. الفوق عندنا trois chambres. نروحو نشوفو ال F4. ال F4 تاعنا تانيك حيكون assez spacieux، même les finitions تاع la promotion حتكون حاجة تحفة ما شاء الله. هنا عندك les places de stationnement حيكونوا en plein air. Bon, juste تدخل F4، عندك لهنايا le salon تاعك و la cuisine، دوك نروحو نشوفوها. La salle de bain حتكون séparée، عندك salle de bain، douche italienne و meuble lavabo، ولهيه عندك sanitaire séparé. La première chambre بال dressing تاعها اللي عندها اطلالة روعه على طريق principale. وهذه الغرفة الثانيه، ولا remarquيتو حاجه، حتكون بالبالكون. ولا remarquيتو حاجه، la promotion كيكونوا فيها trois façades. ولا remarquيتو هنا ما عندناش patio. Les appartements، les promotions يبنوا يديروا les patios، عندك façade ومن اللور عندك patio فيه طاقه. هنايا ما كاش patio، عندك les trois façades حيكونوا lumineuses. شوف la lumière اللي تدخل منا وشوف la lumière اللي تدخل من ال deuxième côté. شوف زور مشمسه دارك، علاش؟ فيها deux façades، même salle de bain ومشمسه. هنايا واش عندنا؟ عندنا une cuisine avec une grande fenêtre، وهنا عندنا صالون، هنا عندنا une cuisine ouverte على الصالون، وهنا la dernière chambre. شوف la chambre، la dernière chambre فيها deux façades. ما تراطوش l'affaire تاع اليوم، ما عليك غير تعيط الرقم اللي راه في العنوان تاع la vidéo. على بالي بلي حاجوك يجيبوك ت visiter ويزيدو يتهلاو فيك في السومه. Les actes individuels، العقود فرديه، و les livrets fonciers راهم واجدين، راهم حاضرين. قال خليك بسلام.